Saludi a totus, beni beni agataus e beni agatadas in custa stagioni noa de Novas, de RTS Novas, ca est sa trasmissioni chi dònnia annu circat de scruculliai is eventus culturalis ca ci funt in Sardigna Però cust'annu eus teneus s'oportunidadi de ndi fueddai cun is ospitis chi ant a essi innoi cun nosu, o innoi o in collegamentu Zoom, oi po nai teneus s'oportunidadi, sa fortuna de fueddai de eventus cun Simone La Croce, beni agatau Simone. Gratzias Miriam. Gratzias a tui Simone La Croce ca est ingegneri e caporedatore de Sa Scena, ca est una rivista chi si ocupat de de musica prus che totu e s'agatat in s'arretza e intzandus podeis agatai totu is articulus, is recensionis de cuncertus de discus chi funt bessius immoi etotu recentis in Sardigna e no sceti, poita sa scena s'ocupat de de sa musica sarda e in generali puru. Ddu at sardos chi faint musica ma chi funt fora de sa Sardigna e calincuna 'orta collius cussus puru. Intzandus sa scena est no sceti sa scena sadra ma fintzas sa scena de is sadrus foras de Sardigna. Si, podeus narrer aici. Podeus, dda podeus presentai aici. Simone, però tui ses innoi oi poita depeus fueddai de dus eventus chi funt apariciaus, chi funt organizaus in sa in sa bidda cosa tua, ca est Tonara. Tui bivis in Casteddu de medas annus, però ses. Prus de bintichimb'annus como. Però ses de Tonara. Però seu tonaresu. Ses tonaresu. Seu tonaresu, ecco. Si chi ses tonaresu, mancu mallis. E intzandus fueddaus de custus eventus. Su primu est Intranno in Sonu, che s'at a fai Cida chi 'enit, su dexannoi e su binti de su mese de treulas. E intzandus, ita si contas de custu eventu? Chini dd'apariciat? Cumenti est nasciu? E cali est custa editzioni chi si chi seis preparendi? Custa est sa sa 'e tres. Est una est un'eventu chi at organizau, at pentzau e organizau sa sa Pro Loco de Tonara po fai connoscher unu pagu is sonaggios e totu su chi chi furriat, insomma, chi andat totu a furriu de is sonaggios, ca est est una una cosa chi chi in bidda s'est sempre fata e si si como puru si fait si sighit a fai cumenti si faiat una 'orta a manu, pistando cun is marteddos e issos cheriant unu pagu a a rilanciare custa atividade, in Tonara si faent mi paret chimbantamila sonaggios a s'annu E chi ddus fait? E funt duas butegas como chi funt abarradas. Però est unu traballu chi si trasmitint de de una generatzioni a s'atra. Eh si si, più o meno più o meno funtzionat aici E faint feus sonaggius in Tonara po sa metade de is erbes chi teneus in Sardigna, quindi insoma, eh si si, pentzu chi siat fortzis una s'unica 'idda inue si fait ancora a manu custa cosa, quindi est una cosa Beh, est un'atividadi seguramenti ca sa genti de de Tonara aprètziat, poita si donat a bo a bosatrus sa, insoma, teneis custa patente de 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 fai custa. Beh, si, si, est una cosa chi fait, est de sa sa cultura de su tonaresu, est. Teneis custa traditzioni. Est una traditzioni importanti, certu, est una cosa chi eus sempre fatu, ddos aus sempre bennios e fatu in logos e Su sonu chi s'intendet in campagna de de istaggiu de erbes est unu sonu chi est naschiu in Tonara. E intzandus tui ses acostumau a ddu intendi, sa genti de Tonara. Beh deu poi ddos tenia, ndi tenia una butega sutta 'e 'omu. Ah intzandus. Quindi unu sonu chi apu intendiu sempri. Sempri a piciocheddu, finzas a candu fia in bidda, propriu est una cosa familiare naus. E poi ita ant, ddu fait intzandus sa Pro Loco, dd'est aparicendi sa Pro Loco de Tonara, e tui poita ses stetiu incluiu, t'ant tzerriau a fai custu custu eventu, apariciai custu eventu? Poita custu eventu tocat prus ambitus culturales, naraus no, ddu est faint unu cuncursu de de poesia intitolau a tiu Perra Sulis chi fut unu poeta tonaresu insoma importante, si connoschet Peppinu Mereu, Peppino Mereu, però issu puru. E quindi cricant de allargare unu pagu insomma sa sa visione naus no E ant sempri cricau de sigumenti intrare in sonu, cioè is sonaggios tenent una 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 musicalidadi issoro no forte poi insomma custa cosa de intrare in sonu intrare in sonu cheret narrer de chi is sonagiargios ant serrau sa campana no e dda devent dda devent accordare Devent giai unu sonu precisu, poita poi cun totu is ateros sonaggios de su de su taggiu devent is sonos devent essere devent fai un'acordu, ok e quindi issos ddos acordant e su sonaggiu intrat in sonu da tando chi chi arribat a fai su sonu chi su sonagiargiu est cricando, ok quindi cun sa musica funt Beh, funt acanta, certu, nc'est propriu una Esatto, e quindi issos cheriant a a dd'ant sempre fata finas a custos duos annos passados una setzione musicale, ddu est finas unu cuncursu po po cantzones chi umperant is sonaggios e in prus cricant de de atire musicistas chi ddos umperant in is progetos issoro E quindi ecco poite poite deo poite unu pagu appuntu sa scena connoscheus chie chie sonat e cummente sonant innoge e sa Pro Loco m'at cricau po cussu po po cricare de agatare calecunu chi sardu possibilmente chi essit umperau is sonaggios. Però cali funt is nominis intzandus chi podeus fai ca ant a essi in custu progetu, in custu eventu? Po nai nc'est nc'at a essi Zoe Pia, Pasquale Mirra. Eh nosu infati aus, cioè su primu numene fut su 'e su 'e Zoe ca issa at sempre tentu un'atentzione particolare po is istrumentos de de sa traditzione naus, e issa est launeddista ma umperat finas oggetto de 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 arte de Comente nai ready made, esatto, fatus si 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 po no essi imperaus cumenti strumentus No cumenti strumentus ma issa ddos ddos umperat de asi e umperat sempre at sempre umperau finas is sonaggios in s'urtimu discu chi at fatu cun Mats Gustafsson chi est unu sassofonista chi tue connosches bene ddue funt ddue funt in custu discu puru e quindi insomma aus coitau a dd'agatare su nomene, quindi dd'aus dd'aus intennia e issa dd'aus ispiegau unu pagu su progetu, dd'est pratzia 'eretu e issa ma dd'apo nau provaus a cricare calecunu chi e issa m'at nau 'eretu Pasquale Mirra chi est unu vibrafonista jazz de importu insomma como est un ex talento ma como sonat at sonau in mesu mundu. Aundi aundi bivit Pasquale Mirra? Su creo chi siat napoletanu. Est napoletanu. E intzandus no est in Sardigna issu, depit No, no est in Sardigna però at sonau, deo dd'apu 'idu meda bortas innoge, eia eia, quindi unu pagu connoschet, pentzu chi connoscat bene su, insomma unu pagu sa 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 traditzione musicale nostra, sonat cun Favata e poi est unu chi Chi studiat siguramente. Eh, chi studiat ma chi... Sperimentat. Eh, sperimentat e s'agatat, insomma, non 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 ddi 'enit grae a s'ammesturare cun ateras Cun ateras culturas musicales, certu. E quindi nudda, issus duos funt funt 'enius a bidda, s'ant fatu unu giru in is butegas, s'ant fatu fai unu un'istrumentu poita appunto Pasquale poita Pasquale poita Pasquale vibrafonista pistat is lamieras e is sonaggios in pratica cussu funt funt lamieras piegadas ma e quindi s'ant fatu fai una specie de de vibrafono cun cun is sonaggios dd'ant dd'ant fatu po issu. Po issu, spetzialmenti po issu, po ddu sonai. Dd'ant fatu po custu po custu progetu. Po custu progetu. Si si si. Ma imperant unu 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 materiali pretzisu po ddu fai su su sonaggiu, est a nai cali tipu de cali est su materiali chi imperant, tui ddu scis? Eh, bella domanda. Bella pregunta, custa iat a essi una una pregunta chi podeus fai chi andaus a Intranno in sonu. Eh certu. Candu andaus a Tonara, su dexannoi e su binti de treulas, podeus biri e podeus preguntai, poita nci ant a essi fintzas is chi faint is No, eh, is sonagiagios Sonagiagios. Sonant, sonant, si ponent a marteddare de chi funt sonanno issos, veramenti musicistas ant a andare ifatu a is sonagiagios in su cuncertu Sonagiagios sonant, pistant cun su marteddu e no est ca nd'ant fatu sa musica, però Però est una forma fintzas cussa de fai de fai sonu, de fai musica, e intzandus nc'est custu atobiu intra musicistas e sonagiagios e est bellu meda poita mancai unit fintzas sa parti prus pratica artigianali e cussa nareus prus artistica, creativa. Sì, sì, ma infatti po nosu est, dd'apo nau, est unu sonu familiare e chi tenet una musicalidade sua, poita intendes custas notas chi pagu pagu s'acontzant bellu a bellu fintzas a arribbare, cioè est unu sonu chi non No est mancu unu sonu 'e butega po nosu, eccu, no isco cumenti ddu narant. Eh, t'apu cumprendiu, est unu sonu de de ambienti, cumenti si fessit unu paesaggiu sonoru. Esatto, si, si. Poita fait propriu parti de totu s'ambienti sonoru ca teneis. Certu, de sa cultura, de. Eh certu, de is contus, de sa traditzioni chi teneis in bidda. E aundi s'ant a fai is atobius, is cuncertus? Is cuncertus ant a essiri in sa in d'una una cresia chi como nd'est calada Ca no est prus tra is muros de custa cresia antiga mi paret como de su milletreghentos de Santa de Santa Anastasia chi nosu ddi naus Santa Nosta E e est in in Toneri, in d'una In una zona. In sì sì in In d'unu bixinau. Sì, Tonara tenet tre tre bixinaus chi funt naschius unu pagu Stesiaus. a largu s'unu dae s'ateru e a bellu a bellu de chi si funt immanniaus ant fatu sa 'idda de 'asi più o meno ok. E in su bixinau de de Toneri custa cresia. Però poita eis scioberau? S'est sempri fatu in s'istadi custu eventu, puru is atras editzionis ddas ant fatas in treulas. Pentzu chi siat po po ddu fai finas a Po motivus, sa genti si spostat de prus, andat mancai a Eh ma finas po non ddu fai in unu logu serrau. Certu po ddu fai a s'abertu. Po ddu fai a s'apertu e custu logu est bellu meda eh, cioè sa cresia ddu est insoma mannu, ddu est una bella vista insoma. E s'at a fai de noti, merì, noti? Ah como s'orariu non m'arregodu, dd'ischis, ma pentzo pentzo a merie. Intzandus aundi podeus agatai su programma cumpletu de de s'eventu? In su situ de de sa Pro Loco seguramente, in is social de sa Pro Loco de Tonara e finas in in sa scena. In sa scena puru, in su giassu de sa scena s'agatant totus is informatzionis apitzus de custu eventu Orarius, logus, nominis. Sì, sì, is orarius ddue funt, non seu preparau ma ddue funt. E va bè, candu, insoma, chi unu andat a scruculliai, a circai in s'arretza, si nd'agatat, si nd'acatat chi nci funt. Sì, sì, ddu est, ddu at cunvegnus puru, poi ddu est apuntu su Ah, nci funt puru cunvegnus, cunferentzias? Sì, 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 eia, a merieddu mi paret, como No m'arregodu s'orariu, però ddu funt, ddu est cussu, ddu est sa premiatzioni de custu cuncursu de poesia. Insoma, unu eventu bellu. Ah, e poi ddu funt mascheras puru, totu mascheras, poita is sonaggios funt, ddus umperant totu is mascheras traditzionalis. Su mamuthone. Sfilada de is mascheras puru sa dì a coa, mi parit sa dominiga. Ah, su dexannoi su sabadu e su binti dominiga nci at a essi intzandus custa. Poi sicuramente si in mente a nomini calincuna cosa, ma insomma. Però podeus. Podeis castiare su programma. Podeis castiai su programma chi chi s'agatat in s'arretza de Intranno in Sonu, Tonara, dexannoi e binti de treulas. Sì. E intzandus podeis circai totu is informatzionis e prus ca totu depeis andai a Tonara. a bivi custu eventu. Ca est friscura. Che ddoe est puru friscu, est bellu, bellu una bella bidda, si papat beni. Bella campagna, si papat beni. Bellu monti. Bella genti. Bella genti, cussu cussu fiat ddu implicitu. No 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 ddu nau poita est aici, dònnia logu però est aici, chi seus in Sardigna bella genti dònnia logu. E a pustis Simone, poita tui ses innoi a tipu tanti coinvolto, nareus, po donai una manu, però tui ses aparicendi u' ateru eventu culturali, u' ateru eventu musicali, sempri in Tonara, poita tui tenis custu, craramenti ses tonaresu, torras, fatu fatu torras a bidda po agatai sa familia e is amigus, però tenis finzas u' acapiu, una relata forti po su chi pertocat s'ambitu culturali, musicali, e intzandus. In d'una manera o in s'atera aus sempri organizau cosas in bidda de candu fiaus piciocheddos. Piciocheddos. E quindi. E intzandus contasì cust'atru eventu ca si zerriat Rockarea. Ita est Rockarea? Rockarea est est unu festival, custu eventu no est propriu Rockarea, Rockarea est unu festival chi chi ant fatu in bidda dae s'otantachimbe finzas a su norantaduos e est stetiu unu de de is primos festival de musica alternativa in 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 Sardigna mannos, in su sensu ca ogna ogni editzione de Rockarea fiant minimu tres tres dies, ma nd'ant fatu finas de de batero cun tres batero grupos a sa die. E sonant in sa in bidda sonant? Soniant in bidda eia. Ah, e ci fiant logus aundi sa genti, cioè fadiant is cuncertus me is logus dedicaus a is cuncertus de Rockarea? No, nd'ant seberau unu chi chi fut sa cortilla de is iscolas elementares. Ah, e beh. In palas. Certu, poita est unu logu mannu, ci capit genti. E ddui est meda genti, e nd'arribaiat puru meda genti. Immaginu. Si si si. E quindi ant incumintzau apuntu in s'otantachimbe e ocannu ocannu funt barant'annos de de custa prima editzione. E eus decidiu de de fai custu eventu propriu in is matessi dies de de sa prima editzione, quindi su ses e su sete de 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 cabidanni. Po narrer, su su primu annu ant serrau Gli Skiantos, s'editzione. In s'otantacincu ci fiant is Skiantos. In s'otantachimbe, eia. Ita bellu. Intzandus fiat sceti sa musica fiat punk, rock, custus fiant. Sa musica de de cuddos annos, new wave, new wave, punk, poi si chiaramente. Hardcore. E hardcore fortzis pagu nd'at passau in Tonara, però punk. Però punk, rock, prog. Punk, rock, si si, e calicunu gruppu prog. Metal. Calicunu gruppu metal, si. Beh, in Sardigna nci ndi funt giai medas gruppus metal, ca est unu generi ca ca praxit. Ddi fiant giai dae annos. Intzandus fiant gruppus italianus o fintzas strangius ca beniant a sonai innoi? Poi a unu certu puntu at incumentzau a arribbare gruppus dae dae s'Italia po narrer Degenere, Not Moving, grupos chi fiant finas connotos e poi nd'at arribbau finas dae dae Berlino, dae Londra, si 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 una 'orta chi at pigau pes pee custa cosa insomma poi fut connota fora de sa Sardigna puru, teneus custu custu articulu de de Ciao duemilauno Fortzis de s'otantotto est, Ciao duemilauno fut una rivista musicale de de importu mannu in Italia, cumenti podet essi Rumore como, no? E in custu articulu fueddaiant de duos festival chi fiant naschende in Italia e unu fut Rockarea e s'ateru fut Arezzo Arezzo Wave. Arezzo Wave at sighiu, in Tonara sa cosa s'est firmada. Poita s'est firmada? Poita, va bè, is motivus funt medas. Est un'istoria longa, at tentu, aus tentu problemas in s'otantanoe, ca iant agatau una piantagione de de marijuana manna, manna meda, e prima de, in meranu fortzis, prima de su festival si faiat sempri in austu. E quindi, insomma, una parte de sa 'idda incumentzat a narrer, ma insomma sa droga, puru non c'intraiat nudda cun su festival, non c'intraiat nudda, no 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 no. E quindi in s'otantanoe ant arrischiau de de dd'annullare, anzi dd'iant propriu annullada a prima 'ia. Poi si una 'orta chi dd'iant annullada s'atera parte 'e sa 'idda s'est unu pagu movia e ant nau no, non est possibile, no est possibile. Si funt movius totus, musicistas, organizadores, sa diretzione artistica, chi fiat su diretore artisticu est diventau poi, est diventau Francesco Abbate cun Enrico Spanu, issus ddos aiant cricaus po po fai is presentadores, poi sigomente ant 'idu ca ndi cumprendiant de musica e tando ddis ant nau no no insoma faeis finas sa diretzione artistica ca Ca ndi scideis. Eia, ca ndi scidiant. E diaici ant fatu, infati is chi m'ant agiudau de prus a cricare totu is grupos. E intzandus cumenti at a essi custa editzioni de su de su duamilla e binticincu de su. Allora, tando, no est un'editzioni de Arrocaria. Est una spètzia de amarcord. Est una spètzia de amarcord, si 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 si. Un'eventu commemorativu. Esatto, esatto, est prus cussu chi poi si Feus musica puru eh, però est prus est prus cussu, quindi feus calecunu aus cricai is musicistas, is giornalistas de tando chi iant sighiu, poita arribaiant propriu giornalistas, ma giornalistas de finas de Manifesto. Insomma, scriiant in sa in si si si, in is urtimas editzionis fut una cosa giai giai manna, giai connota Quindi eus cricau issus e is musicistas e ddos aus a fai fueddare, feus calincunu incontru po provare a cumenti finas a arregodare cumenti funt andadas is cosas, poita giai de chi eus incumintzau a ndi fueddare in medas insomma is arregodus no est chi fiant propriu craros e quindi. Poita mancai genti, sa genti ddoi fiat, però fiant prus giovanus, no s'arregodant beni. Passau barant'annus. Funt passaus barant'annus. E chi ddoi est in s'organizatzioni de custu eventu? Beh, ddoi fut sa Pro Loco sicuramente, una Pro Loco manna, fiat unu carraggiu 'e genti aintro, ddoi fiant finas mama e babbu, deu Pitzocheddu ma m'arregodo de is primas editziones de Arrocaria in palas de. Beh tui fiast pipiu candu est nasciu Rocaria. Pipiu pipiu eh, però tegno calincunu flash, calincunu flash eia, de de is machinas, de is crestas, de de is borchias, de is punk e. Iat essi tropu bellu, ma nci ndi funt fotografias fatas in sa vida de. Castia, apu fatu unu traballu ma nd'aus agatau, nd'aus agatau paritzas, is grupos mancu male nd'ant si nd'ant fatu faere e quindi como seus arribbaus a chentubinti fotos, poita una cosa chi cheriaus faere fut fut una mostra insomma po po ogni editzione ponere sa mostrare sa sa locandina, ca fiant finas sa locandina fut ricercada in calincuna manera, immagino, teniat una grafica particolare cun custa specie de de bandidu cun una Però cambiat sempri sa locandina, dogna editzione. Dd'ant mantesia, no no no, dd'ant custa cust'omine. Fiat su una spètzia de de simbolu de sa. Eh beh si est diventau cussu, si si si. Quindi locandinas, apicaus is locandinas, custas fotografias po ogna po ogni editzione e finas is is articulos de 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 is giornales ca nd'aus agatau de cussus puru prus de chentu, solu solu in s'Unione nd'at bessiu a campu chimbanta Solu de s'Unione, ma nde tegno de su de s'Unità. Eis fatu sa circa in sa sa biblioteca de Studi Sardi de sa No, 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 aus pregontau propriu a sa a s'Unione e dd'aus Ah, e certu, si, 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 s'at mandau totu is articulus de is annus otanta, ita bellu, bellu traballu de circa. Ma totu is giornales natzionales puru, Repubblica, Corriere della Sera, E teneus in sa Nuova est essia, fut bessia un'intervista de Gregori. Issu puru iat sonau in Rocaria? No, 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 però musicistas italianos. Prima de Rockarea nd'ant sonau paritzos in Tonara, cioè non seus arribbaus de asi a Rockarea, prima de s'otantachimbe in Tonara at sonau Alberto Camerini, at sonau Battiato in s'otantaduos, at sonau Zucchero, at sonau Gianna Nannini, at sonau Vecchioni, Guccini puru. Tonara una bella una bidda bia meda de su puntu de vista de s'atividadi musicali. Sì, sì, fut una 'idda ativa, si faiat sa gente partecipaiat meda a totu su chi si faiat in sa in sa 'idda, si faiat politica, si faiat si faiant medas cosas, po nosu infati fut normale chi, cioè pentzaiaus pentzaiaus a pitzocheddos chi fut una cosa normale custa, poi da chi seus andaus foras nos si seus agataus ca non fut deasi, cioè ddoi at medas de 'iddas chi fiant ativas de asi, ma non non totu is biddas fiant de asi. No, ci funt però biddas. No, no ddue fiant, ddue fiant tando puru eh. Però aus cumprendiu ca fut una cosa unu pagu particolare, ecco, ca non fut normale de chi ddu ddue ddue fessit totu cussu Cussu fermentu, cussu murigu. Poita pentzas ca ci fessit totu custu murigu culturali, musicali in Tonara? Cali fiat sa spetzialidadi sua, sa carateristica sua ca dda fadiat una bidda aici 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 ativa, aici dinamica? Beh, po arribbare a s'otantachimbe, cioè, at passau annos prima innui in Tonara s'at fatu, cioè, is amministratzionis comunalis ant fatu medas cosas, po cussu ca naru ca Rockarea no est no est naschia de asi, dae nudda In Tonara teniaus unu unu campeggiu montanu, pentzu pentzu chi dd'esset su su primu in Sardigna organizau, teniaus un'ostello de sa gioventude, finas totu custos cuncertos chi t'apo nau como ddos faiant, cioè cuddos annos e. Insoma si fiat creau unu bellu indotto. Eh si, e aiant insoma cumprendiu in calincuna manera ca custa cosa de cioè investire in cultura fut una cosa una cosa 'ona e infati at lassau cioè su chi ant semenau poi in calincuna manera finas a unu certu puntu insoma at giau finas arresultaus. In Tonara, po narrer, dae chi est partiu Rockarea in s'otantachimbe non sonaiat nemos, cioè sonaiant duos o tres, infati bi fut unu gruppu de tonaresos ma fiant issos e issos. Dopo in dopo su su norantatres in cuddos annos dae chi est finiu Rockarea più o meno gruppos ndi ddoi at unu carraggiu dae chi dae chi deo fio pitzocheddu Casi ti potzo contare trinta baranta Immaginadi, una popolatzioni de canta de cantas personas? Fiaus duamilla e chimbe fiaus una 'idda pitia insomma. Pitica però no aici meda però Però fiaus medas is chi sonaiaus. Meda, meda band, meda grupus. Est beru ca fiant is annus noranta e si sonaiat unu pagu, eh, infati. Però, ecco, nosu, deu pitzocheddu, pipiu, prima de incumintzare a sonare m'arregodo ca is prus mannus sonaiant. Intzandus custu Rockarea fiat stetiu una spètzia de input. At fatu unu pagu de, sì, proselitismu. Bellu. E immoi totu custa custa nareus custa erèntzia sighit, est a nai sighint a nc'essi a nc'essi grupus de de genti de giovunus chi sonant in in Tonara o s'est unu pagheddu perdia custa. S'est unu pagu perdia dae boh bindigh'annos fortzis, nosu in su duamilla e chimbe più o meno aiaus fatu una una consulta de giovanos, fiaus ancora Ddui at, ne ddu aiat ancora in Tonara giovanos ca poi insoma est capitau cussu puru, nd'est naschiu sempri prus pagu e sa 'idda at perdiu como paret chimbe seschentos abitantes dae tando. Però teniaus una consulta cun chimbanta giovanos e faiaus ancora, organizaiaus festival, paret ca siat ca seus andaus ainnanti finas a su duamilla e oto duamilla e deghe organizende custas cosas. E poi si seus a bellu a bellu nos ndi seus andaus totus foras, poi seus diventaus mannus puru, insoma, e non ddu est stetiu unu ricambiu Cumenti capitat meda in meda logus. In meda biddas. In meda biddas ca sa genti si ndi andat e mancai no abarrant is giovunus e no sighint custas bellas traditzionis, però immoi mancai torrendi a fai custu eventu, fadendi custu eventu, mancai is giovunus torrant a s'acostai Chissai, va bè, a sa s'idea musica. fut finas unu pagu cussa de de ammostare ite ite iat ischipiu fai una una 'idda comente comente a Tonara, certu barant'annus prima, però ca nos fortzis unu pagu nos ndi seus ismentigaus ca po fai andai ainnanti una cosa una cosa cumenti a Roccarea fut cioè fut una cosa una cosa facili, quindi fiant totus volontarios, totus. Sa genti si poniat a traballai poita teniant. Traballaiant ca ischiant ca fut una cosa 'ona po sa 'idda. Po sa bidda. Poi certu ovviamenti bi fiat medas appassionaus de musica. Insoma ddu fadiant cun praxeri totus. Ddu fadiant cun praxeri, certu. Cun passioni. E nc'est calincuna cosa chi 'olis aciungi apitzus de custu eventu, poita seus acanta 'e acanta 'e serrai sa sa puntada. Boh, dai chi ddu feus ddu naus, su su ses e su su ses e su seti de cabudanni de cust'annu de duamilabinticincu in Tonara, craramenti. Incumintzaus pentzo, como su programma no est no est definiu meda ma a Mignanu, a Dd'eus agatai. A orari aperitivu. Ah, ok. A is seti? Ses e mesu seti? No, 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 de Mignanu, a mesudie, fortzis si feus giai, fortzis inauguraus sa mostra a biora 'e mesudie, e poi a merie ddoi ant essi custus custus incontros. Ah, poi si, ovviamente a de notte sonaus, ddoi funt grupos, aus aus decidiu de non de non fai sonare i pezzos sonaus e quindi eus cricau grupos sardos contemporaneos naus e poi si DJ set e s'incras feus feus sa proietzione de su docufilm de Davide Catinari The Missing Boys ca metade de cussos grupos ant a sonai in Roccarea Bellu, intzandus nci at essi fintzas sa sa connessioni intra cinema e musica po fueddai de cussus annus. Seus arrennescius a betare a pare prus cosas. E insoma unu bellu programma, arriccu, bellu e candu candu bessit intzandus s'arregodaus Roccarea, custu eventu commemorativu chi s'at a fai su su ses e su seti de cabudanni in Tonara. Su programma dd'eus agatai in su giassu de sa scena, immaginu, siguramenti, centu po centus, fintzas in su su giassu de su comunu de Tonara, Si, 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 siguramenti in sa in is arretzas sotzialis, Facebook, insandus. Si nd'at a fueddai. Nd'eus a torrai a fueddai poita eus a torrai in su mesi de cabudanni, candu torraus, candu est acanta a inghitzai su s'eventu, nd'eus a torrai a fueddai, però oi cun Simone La Croce nd'eus arrexonau beni po biri Ca cumenti funt traballendi immoi po dd'apariciai, immoi manca ammancant una pariga de mesis, però nci seis traballendi poita est unu eventu che cumenti dogna eventu tocat a si ponni. Si, seus traballando da paritzos meses. Eh certu, tocat a si ponni a traballai. Canta genti ddoi est traballendi traballendinci? Una deghina. Eh, dai, no est pagu eh. No, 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 tra Insoma, no stenta 'e fai, fintzas a Ci ndi como funt ndi cosas. teneus ancora. E ndi teneis de fai e ci funt cosas, at a cresci puru is cosas de fai, Eh, sì. ant a benni puru ateras cosas. Seu timendu propriu cussu. E intzandus immoi cumenti totus sa cumenti totus is editzionis de Novas, Simone, depeus fueddai de is eventus ca nci ant essi me is prossimu me is prossimas dis, me is dis chi benint, intzandus inghitzaus cun oi ca est s'undixi de su mese treulas, cun su cuncertu de Coma_Cose, chi ant a sonai in Olbia, in su Molo Brin, poita nc'est custu festival, su RDS Summer Festival, intzandus oi sonant i Coma_Cose e crasi sonant i Negramaro. A postu. A postu in custu festival in Olbia, intzandus chi s'agatais in Olbia o in Gaddura o in zona, scidiais ca scipiais ca nc'est custu custu festival. Però nc'est fintzas unu festival Cinema delle Terre del Mare chi si fait in S'Alighera, in Lungone e in S'Argentiera. Acanta de Tàtari, est inghitzau su cincu de su mese treulas e at a sighiri fintzas a su binti. Custu custu festival agatais su programma bellu meda, longu meda, arricu in su giassu de sa Società Umanitaria de S'Alighera, poita dd'apariciant issus, agatais totu is filmis chi ddoi funt in programma e Oh, crasi puru, u' atru festival, nci ndi funt una bella pariga de festival e de cuncertus in custu. Ocannu funt paritzos. E funt medas, ca, castia, est inghitzau ariseu, no, est est inghitzau ariseu, eia, su dexi, su Siren Festival in Casteddu, in s'arena de sa Fiera e at a essi fintzas in su Corto Maltese, in su in su Poetu, nci funt Cuatru dis de festival cun grupus cumenti de Stereolab, The Horrors, Calibro 35, insoma DJ set de totu. E custu ddu racumandaus nosu. E ddu ddu racumandaus, berus si ddu narat Simone Nosu, nosu sa scena poi. Sa scena ddu racumandat custu festival, bellu meda. Sonat fintzas J-Ax oi, no oi, crasi in Igresias. A chini ddi praxit J-Ax, mancai est unu amantiosu de is Articolo 31 candu sonaiant in is annus noranta, s'at at a sonai in su Stadio Monteponi de Igresias. Is Tiromancino sonant issus puru crasi, torrant e sonant crasi in Tharros. Sàbadu a merì in Tharros nc'est sa de cuatru editzionis de su Festival Literàriu de de s'Archeologia duamillabinticincu chi s'at a fai in sa Peschiera Mare Pontis in Cabras, in Crabas e u' atru u' atru eventu chi s'olleus cunsillai po po custu periodu poita est inghitzau su bintises de su mese 'e làmpadas, però sighit, at a sighiri fintzas a cabudanni, fintzas a su cuatru de cabudanni, però arregodaus is eventus ca nci funt in s'interis, po su chi pertocat su cinema mrecuis su su sexi, est a nai cida chi 'enit, a is noi oras e mesu in Giorgino nc'at a essi sa proietzioni de Thelma e Louise. Ti ti dd'arregodas su film? De Ridley Scott. Bellu meda. E po s'ambitu musicali, invecias, su dexaseti, andaus a giobia de sa cida chi 'enit, nci at a essi in pratza Santu Miali a is noi oras Joe Perrino in concertu, Cantastorie di vita mala cun Zuanne Maria Boscani, at a fai custa performance live in sa pratza de Santu Miali su dexaseti a is noi oras. Intzandus, custus fiant una pariga de eventus ca podeus arremonai ca podeus cunsillai po custa cida e po sa cida chi 'enit, s'arregodaus ca chi 'olleis sinnalai is eventus chi seis aparicendi, chi si praxint, chi pentzais chi minescint atentzioni e visibilidadi, S'email est eventus rts novas sitzigorru gmail punto com, podeis mandai custa sinnalatzioni poita nosu seus prexaus meda de ndi fueddai de custus eventus e gràtzias po sa partecipatzioni po sa collaboratzioni e totu. E gràtzias a Simone La Croce. Gràtzias a bosatrus po custa intervista. Po s'ai contau custus bellus eventus ca ca s'abetant. Gràtzias. Ad maiora. Gràtzias a bosatrus e bonu merì. Adiosu. Com'è andata?